Ake sivala amehlo, bangcwele. Intliziyo yam, Thixo, yaziwa nguwe. Ubuhlungu, Thixo, endibubonayo kushabalala, Thixo, isizwe ngotywala. Andikwazi, Thixo wam, tonight ukuthula. Andikwazi, Somandla, ukuthula, Thixo wam, kuba Nkosi le demoni, Thixo wam, uba ngaba, Thixo, ayingcoliswa, iyocinga uba, Thixo wam, iphumelele. Ndincede ke, Somandla, ndiqale le service yakho, Thixo wam, ngesankxwe sokuselwa kotywala elizweni lakuthi loMzantsi Afrika. Akukho lali, Thixo wam, engcono kunenye. Akukho dolophu eMzantsi Afrika, Thixo wam, engcono kunenye. Butywala, Thixo wam, kogaqayo ukuyoqhina, Thixo wam, exhegweni. Ngale service yanamhlanje, have mercy, Moyingcwele, on our youngsters. Yenza, Nkosi, tonight ukuve ukukhunga kwethu. Qala, Nkosi, kulalali yaseGoso, ukuve, Thixo wam, ukucenga ngenxa yotywala, Thixo olungileyo, kwinzala yethu. Konke, Somandla, okuThixo ndikucela zaziba sondiphile wandenzela for your glory, Lord, in Jesus' name, amen. Cela bangahlale phansi umzuzwana, bazali. Emveni kwale short preaching, ndine preaching ye 15 minutes endicela sincede abantu bonke. Siqala apha eGoso, kune demon elikhutshelwe abantu abatsha eMzantsi Afrika. Kunespirit esikhuselwe eSouth Africa esizodestroya kwanto ezalwayo. This demon kuthiwa yi-demon of pleasure. Kunedemon, uSathana ubonile uba xa egulisa abantu uyalibaziseka, because kuba khona abantu uThixo abanike i-healing, bakhawuleza abantu bakubeka izandla baphile. Xa efaka ii-demons zemimoya ebantwini, abantu bayakhawuleza baye ezintenteni kukhutshwe loo demon. Baye bahlala phantsi kwacwangcisa uba yeyiphi idemon engawukhawulezisa umsebenzi, kodwa make siyeke ukugulisa kakhulu, siyeke ukufaka amafufunya nemimoya kakhulu, make sifune idemoni lokonwaba. Ulonwabo olukwinzala yethu alukho normal, lo abnormal. I-pleasure elapha eSouth Africa is a demonic pleasure. Ikhona i-natural pleasure whereby umuntu esonwatyiswa sisimo sexesha okanye indawo akuyo ngelo xesha, naturally afinishe i-pleasure, ukonwaba. But ukonwaba ngoku eSouth Africa kubekwe etywaleni. Ulonwabo eSouth Africa lubekwe isikakhulu kubantu abatsha abonwaba ngotywala, abonwaba ngeziyobisi, abonwaba ngesex. I-pleasure kwi-youth yase-South Africa is demonic. Idinga abefundisi abagcotyiweyo abakwazi ukuhlola imimoya. Ndifuna unixele, bantwana bam, ayilolonwabo le nto nithi lulonwabo. Is a demonic pleasure esetyenziweyo emkhathini so that ningabi na future. Nofundileyo. Ungangugqirha ozophela phi kwipleasure yotywala noligqwetha. Imfundo ayincedi unless this demon is attacked. Ifuture yabantwana baseMzantsi Afrika, if akukho mntu ozawungenelela a-expose the demon of pleasure, ilizwe lethu liyakwantsonganyawana. Let me address using the scripture so that nibone uba le nto endiyithethayo nebhayibhile iyandingqinela. Emveni kwale short message ndifuna kuthandazwe, hayi kancinci. Ndifuna uThixo awenze umqondiso kule lali ndikuyo yaseGoso ngotywala neziyobisi, then lo myalezo uye nakwezinye iindawo abazokuwuva. But uThixo utyhila kakhulu uba mandiyenze le nto apha eGoso, because abantwana balapha eGoso bayafana nabanye abantwana. Idemon ehlasele ilizwe lethu yidemon yepleasure. Idemon yepleasure esebenzisa ezi zinto, isebenzisa i-drugs, isebenzisa utywala, igqibele ngesex. Ipleasure yaseMzantsi Afrika kubantu abatsha ifunyanwa kwiinto ezintathu: zii-drugs, butywala, sex. And zoyi-three ezo zinto zinenkunzi yedemon ekuthiwa yi-demon of pleasure. Kufike ixesha apho uThixo azokwenza ububi obunzima obungazange baqiqwa kubantu abatsha. Ndisaninqanda, bantwana bam, khona ebuhlungu enizawubethwa nguThixo ngayo. I wish le nto ningayithathi light. Kukhona uswazi olubi kakhulu olulungiselelwa abatsha, abantu abatsha boMzantsi Afrika ngenxa yotywala, to be specific. The spirit of nudity, the spirit or the demon of nudity. Xa sekuselwe amantombazana aze, that spirit we call the spirit of nudity. Once uselwe ngamantombazana, they become nude, bayajaja. Then that demon of nudity ibasa kwi-sex, and i-HIV AIDS ayikapheli. Xa sowuyokiwe, there is no thought of a condom. But abantu abatsha abane bayo kwi-pleasure is fatal. Ndifuna le nto uba kuyenzeka iviwe ngabantu abatsha bonke eSouth Africa. Eli lizwe, if sawuthula, 10 years down the line you'll see nothing ekuthiwa kwake kwakhona ilizwe eliyiSouth Africa eli-rich. Eli lizwe lawuba ngaphezulu kweZimbabwe kokuhlupheka. Let me tell you, let me warn South Africans, eli lizwe lizawuhlupheka times two iZimbabwe unless ibandla liyavuka. Challenge South Africans, abantu boMzantsi Afrika, ingakuba abaphathe iBhayibhile, they don't want to be spiritually matured. ESouth Africa kugcwele abantu abatheorize iBhayibhile, kugcwele abantu betheology eSouth Africa abacuma iBhayibhile iyakrenywa, uyayikhofa ebantwini. IBhayibhile is a spirit. Akukho mntu ongayunivesithi abuye sazi uThixo. Akakrenyelwa uThixo. Eyunivesithi yetheology uzobuya une-information about God. The information about God ayithi uyamazi uThixo. Wazi information ngoThixo owazi Thixo. And icawe, I'm very sorry, into eza kwenzeka ezicaweni andiyifuni. Bendingafuni okokuba ndibone ndilandelwa ngabantu bonke, but into ezawukwenza ndilandelwe ngabantu bonke kukuba abefundisi ekumele bafumana these teachings nibashiye ngemva. Then you receive these teachings. Let me tell you, awukwazi kuba umamele i-teachings ze-apostle, awukwazi ukuphulaphula ii-teachings zompostile zingangeni kuwe. Ii-teachings zompostolo zokhela kuwe. Oh, Jesus. Then you go back to your church after eshumayela uba uyanqwakuza. Oh, Nkosi yam. Kunjalo. Le nto aza kuyenza uThixo bendingayifuni. Bendingafuni kubona ndilandelwa ngabantu bonke. Bendifuna abefundisi benu ndikhuphele le nto lapha kum kubo, bayofundisa nina ezicaweni. But kufike ixesha apho kuthiwe mandingabisacenga, othe weza kum ndimnike apostolic teachings. Xa ufike ebandleni lakho kuzoba ngathi ulecturer nguwe, umfundisi si-student. Oh, Jesus. Jongani, umntu okohamba ezintenteni zam ufika bethwe ecaweni yakhe kuthiwe unomoya kaMadikiza. Let me ask you, ngophi umoya oqeqesha umntu oyikuThixo angangumoya womntu? Oh, Jesus. Because abatishwe ndim, they fear the Lord. Bayayazi impilo engcwele, bayabazi ubungcwele. Ndibafundisa i-repentance, ukuhlala uzihlambulula ukuze umoya kaThixo uhlale kuwe. Hallelujah. And akuzomfundiso ezithandwayo because kwabona qala abahlalanga ebungcweleni. Oh, Jesus. Jonga, I'm telling you, umntu otishwe ndim from the church I'm leading eGauteng, bancame bazivula le branch yabo. eRustenburg bancame bavula ntoni ibranch yabo, because wherever they go bafika umfundisi bona student, they are the lecturers because bafumene apostolic teachings. Bantwana bam, abeza kubantu mandimisebenzile. I will teach you. Andifuni ngafani nam, andifuni nohluke kum. Jongani, wonke umntu ondimamele i-5 days, she gets transformed. If umamele mna i-5 days ininzi, awusakwazi kuva umfundisi wakho. Why? Sikwixesha le-prophetic and apostolic era. Kwixesha lemfundiso yabaprofeti nabapostile sisebenzisa the so-called combined anointing. Bekumele uba emabandleni ngoku sekukhona abantu ababonwayo uba ubani umele athishe because he is an apostle, she or he is a prophet. Sikwixesha, that's why nabantu abatsha kufuna befundisiwe, because once abantu abatsha kuthiwe bayinto ethile bave babaleke ngesantya bengafundiswanga. Hallelujah. Ingakumbi kwigift yobuprofeti kufuneka abantu abatsha, because sikwi-era yabantu abatsha abangabaprofeti, but there is an era apho abantu abatsha babaleka ngesantya when they are called prophets. Yo, Thixo. All right, apha etywaleni ke ndifuna nje sithandaze ngale ndawo. Ayiqali le nto yokuselwa kangaka eBhayibhileni. UThixo kuJeremiya 25 endizamfunda ngoku uwonisha abantu ngomsindo wakhe oza ngotywala. And eSouth Africa this scripture ezosifunda lixesha laso ngoku. That's why I'm warning abantu abasha ngotywala. Ziyi-3 ezi zinto ezizawubetha abantu abasha: utywala, zii-drugs, i-sex, i-demon of pleasure. And eyona demon strong yi-demon of pleasure ebabetha ngotywala, nge-drugs, ne-sex. Abalibali i-fashion. Masifundeni ke Jeremiah chapter 25 ithi kwisihloko sale ndawo akabe intshumayelo lephi mabayiva abantu abasha. Intshumayelo lami izawulandela after kuthandaziwe. Ithi indebe yewayini yomsindo kaThixo efanele ukuselwa ziintlanga. Indebe yewayini yomsindo kaThixo efanele ukuselwa ziintlanga. Okwangoku nisabona indebe yewayini, nibona plenty liquor, plenty drugs, plenty sex. Anazi uba uThixo, what God is preparing after all this. Verse 15. Ngokuba utshilo kum uYehova uThixo kaSirayeli ukuthi, thabatha le ndebe yewayini yobushushu, indebe yewayini yobushushu esandleni sam, useze ngayo iintlanga zonke endikuthumela kuzo, zisele, ziyeke, zigeze ngenxa yehlele endilithumela phakathi kwazo. Kunehlele esekufuphi ukuba lihlabe abantu abatsha. Kunehlele esekufuphi ukuba lihlabe abantu abatsha ngenxa yedemon yepleasure efakwe etywaleni. Kunomsindo kaThixo ophuphumayo, okhafulekayo, ozawubetha iyouth yaseSouth Africa ngotywala, ngedrugs nangesex. Verse 27. Ngokuba ke wothi kubo, utsho uYehova wemikhosi uThixo kaSirayeli ukuthi, selani, ninxile, nihlanze Niwe ningavuki ngenxa yekrele endilithumela phakathi kwenu. Jongani, xa sele uThixo evule zabhuqa, lo vula zibhuqe wotywala uzawuphela ngomsindo kaThixo. Uba abantu abatsha abaguquki, kunomsindo ombi kaThixo oqonde ngqo kubantu abatsha ngenxa yotywala, yeziyobisi nesex. Ndithi lo msindo kaThixo sowulapha emnyango nanini na. Singakhala isibhamu kusukela ngoku, and it is then that abantu baseMzantsi Afrika, umntu ongumprofeti will start to recognize that there has been a prophet eMzantsi Afrika. Mandidibanise uverse 15 no-27. Uthi uverse 15, uverse 16 no-27: zisele, zihexe, zigeze ngenxa yekrele endithumela phakathi kwazo. Athi 27: ngoko ke uthi kubo, utsho Yehova wemikhosi, uThixo kaSirayeli, ukuthi selani, ninxile, nihlanze, niwe ningavuki. Ndidibanise u-16 no-27, ndikhuphe into enye ethi uthi uThixo unincamile, uthi uThixo bantu abatsha baseMzantsi Afrika unincamile, uyanikhulula. And akanikhululi kamnandi, ningancanywa nguThixo, kunomsindo olandelayo. Kwincwadi yeNyumeri, amaSirayeli xa ayikhalazela uMoses ewanike imana, adela imana, baxokozela, bahumzela, uthi Moses, ndizawukhula izigwityi badle bahluthe. Wakhula izagwityi, bathi babaqale ukuzidla, kwenzeka ntoni? Apha emlonyeni inyama yentaka yema, bafa abantu bebulawa inyama bebeyifuna. Xa uThixo eza ngomsindo ukubetha ngale nto uyidlayo, abanye abantwana bazawugabha inyama zangaphakathi. Abanye abantwana umntu uzowuhambisa angabi nakwayeza. Abanye abantwana wogqibela esele kanti seyisele umphelo. Many things, ndithi izagwityi babezileqa kumnandi, but babulawa zizo. Le nto uyidlayo uThixo ithandayo uyakwazi bakubethe ngayo. Umsindo kaThixo kubantu abatsha baseMzantsi Afrika ufikile ngotywala, ngedrugs, ngesex. Xa ndidibanisa uverse 16 noverse 27 kulo Jeremiah chapter 25, uthi selani, ninxile, nihexe, nigeze, nihlanze, niwe. Ningavuki. Ngumyalezo, my last warning. This is my last warning as sent by God to warn the youth of South Africa etywaleni, kwi-drugs nakwi-sex. Youth of South Africa, nive kakuhle le message. Ayini-authorize baselani. Uthi uThixo, ndinincamile, ndiza ngomsindo, seleke niselani ke, selani ke, ninxile, nihexe, nigeze, niwe, nihlanze, niwe, ningavuki. Bawufela etavern, bawufela ebottle store, bawufela kwi-shippings, bawufa beqhuba imoto abanye. NguThixo luthethayo. Youth of South Africa, the demon of pleasure ezisengotshwala, ngezidakamizwa nangocansi is a warning. Kuzawuthandazwa ngoku. Busi, my daughter, pray for the youth of South Africa. Fokanzelo, come. Lona umthandazo awufuni bantu badala, kufa ontanga benu. Apha eGoso, eMontelefu, ngenxa ye-youth yale ndawo, I release a prophecy ethi selani, ninxile, nihexe, nigeze, nihlanze, niwe, ningavuki, ngenxa yexele elingumsindo kaThixo. Qala nyama. Cela abantu abasha baphame bonke. Jongani bangcwele, jongani bantwana bam, jongani ongekaseli angabisasela, oseyiqalile makayeke. Kunehlele elifutshane fane linihlabe, lihlele lomsindo kaThixo, uze ngomsindo uThixo. Pray mfokanzelo. Bawo ongcwele, Yise wethu Yesu Kristu, Thixo wethu namandla onke, Kumkani wozuko, siyeza liwela phakade kuwe, ngabantu abatsha liwela phakade. Awu mokhosatha, siyathandaza Thixo ophilileyo, siyathandaza liwela phakade egameni likaJesu. Balathe, balathe liwela phakade, balathe Thixo ophilileyo, liwela phakade. Thanda impupho yakho, liwela phakade egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabakhulula ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyaziletha impilo zabo lapho zithintwe khona ngegama likaYesu waseNazaretha. UbuThixo vayo wena wedwa uligorha lamagorha amokosaya rapha shanta lamasaya. Bawo, liwela phakade, Bhela wezintsuku, Thixo ophilileyo, bavula ingqondo, liwela phakade, babuyisele kuwe babantwana bakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Uzuko iphe ubukhosi. Amandla, udumo lonke sibuyisela kuwe, siyancipha thina. Thank you, Lord. Nkosi, my son, ngoku uzophinda usisi xa bebabini yi-witness. Bazalwane nabandibukele ekhasini, I wish sithandazisane yebazalwane. Xa liphalala ilizwe, liphala kamnandi ukubukela, nabathandazi bathi bayiqhele into engamane qhelo, le nto yotywala obuselwe ngamantombazana azenzeze phambi kwamadoda, liyaphi elo lizwe? Buse ngenxa yamantombazana, ii-flowers zelizwe lethu zijike kwangathi zange intombi ibe yintyatyambo. Kuphelile ubuntyatyambo ezintombini zoMzantsi Afrika ngenxa yotywala. Nxusa, mntanam, hleza kuva uThixo. Bawo, egameni likaYesu, Heavenly Father, yathandaza Nkosi, ezwini lakho eqalekeni wadala Nkosi uAdam noEva, wababeka Nkosi emyezweni. Thixo wethu onamandla, wadala Nkosi uEva abe yiyo Nkosi umuntu ozothwala imbewu, Thixo wethu onamandla, yomntu ongutata, ukuze sonke isizwe sande. Thixo wethu onamandla onke, nalapha ebusuku Nkosi, I stand in the gap, Thixo wethu onamandla, wonke umuntu ongumama, bawethu onamandla, wonke umuntu ongusisi, bawethu onamandla, Nkosi, sive, bawethu onamandla, ngoba usenze saba ngabaphathi, Thixo wethu onamandla, bombono, bawethu onamandla, singabo aba taphakala setophakasi lando korando seka lapapa kopakupa kaka landopa ndopa kobale kaka. Bawa, yathandaza, sive, sive isikhalo sethu, amehlo akho. La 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 ba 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 lathaphakatho bekotas. Thandaza, bawethu namandla, sincede, Nkulunkulu wethu namandla, ngoba sithi abasenza isizwe sibe sihle, ngoba sithi abenza ivumba elimnandi esizweni, ngoba sithi, Thixo wethu namandla, abenza kwenzeke. Bawasincede, sivula amehlo nakwesizukulwane sethu, sivula indlebe, sive ukuthetha kwakho. Batokate barikotas landazephadeba udazepha. Bawo wethu namandla onke, sivula amehlo, uNkulunkulu wethu ongcwele, sibone, sivula amehlo, uNkulunkulu wethu namandla, sive, in the name of Jesus. Egameni labantu abanesibeleko, mama uyalezo, hleze xa unokukhala njengomama onesibeleko, imbi lento eqhubeka eSouth Africa. Babe kuthiwa kuya ngam ke kudibana abathandazi beSouth Africa bonke in one stadium, kukhalwe kuThixo ngabantu abatsha. Uma ngaba le nto ithathwa kancinane, ilizwe lethu liphelile. Khama umyalezo okhala kuThixo. O O O O I O O I O U O U O I A I O O I A I O U O U O U O O O I A O O O O O O O I A H O O H O O H I O O O O O O O O O I O O I O O I O I O I O I O Ya O Ya O Ya Ka Ka I O O Ya Ka Ka Ya Ka Sa Ka Ya Ka Ya Ka I O O Ya Ka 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 Yoko sataya yakapapasika taikatabosa riakasia eebosataya riboko satelebesandelebesikha rikorianereniranesiane riribokosatelabasayalikabozietelegoshita eribabababasandelelekezanderebozaye irakakasataya okosadekezakozia yakakasitalabasitakusatiribusikataya ibokosakayarababasikataliyabasikataliyabasiyakataliyabasika ukha ukha si a nika si a u a i a i a hu a i a i a ha a i a ha a i a ha a yo o o o o u a ha a i a i a uThixo uThixo uJehova igama lakho unguye uThixo wena wedwa Nkosi yamazulu owaneka isibhakabhaka lolwandle olungomiyo. Thixo wethu onamandla onke siyathandaza moyingcwele Nkosi yamazulu wamenza umntu wakho wangumfanekiselo wakho ukuze Thixo wami akudumise azukise igama lakho Thixo wami nasekuhlweni moyingcwele sisondela kuwe ngabantwana bethu sisondela kuwe dwala laphakade ekuhlweni moyingcwele dala Thixo wami izinto ezintsha phezu kwempilo yabo egameni likaYesu waseNazarethe Baba wethu wasemazulwini dala Thixo wami imbewu yezwi lakho likhosi hurakazaya ribakarabosi ekhetha udekezakatiyagozeta irabababasikatayabosakaya egameni likaJesu waseNazarethe moyingcwele abantwana Thixo wami Baba wethu onamandla wonke ngabakho Nkosi yamakhosi Thixo wabangcwele khulula okuthinjiweyo khulula ingqiqo khulula inhliziyo Thixo namandla egameni likaYesu waseNazarethe Thixo wabona amandla onke uthe kaloku mqaphi wamanga wena okuthethileyo kungukwameni kuwe Thixo wethu ongcwele bakhulule Jehova nasekuhlweni Thixo wami kulowa nakulowa Thixo wethu onamandla onke moya wayingcwele baphathisa amandla kunkalona phakade babuyele Thixo wami endleleni yakho egameni likaJesu waseNazarethe Baba siyabonga Baba wethu ngokuba kuwe kuyenzeka Thixo wethu ongcwele thatha indawo Nkosi in the name of Jesus. Thank you Jesus. Ebugwilisa njengotata okhoyo omdala apha ententeni hleze uThixo loselani. Ninxile, nihexe, nigeze, nihlanze, niwe, ningavuki. Ngokumcenga kwakho uThixo, lento eyidemon yepleasure, angakuva uThixo. Bona izwe lakho wethu uxole. Babongcwele, babonamandla, nonguyise wenkosi uJesu, uNkulunkulu omhle kangaka. Awu Nkosi yamakhosi, Baba, moya wakho Nkosi phepheze lapho uthanda khona. Thixo namandla, kumyalezo lenkosi kuyabonakala Thixo wami oba Nkosi ngumyalezo wosuku. Thixo namandla, uNkulunkulu oyingcwele, Baba, ngegama likaYesu Kristu umNazaretha, Baba, umoya weziyobisi, umoya wokunxila, umoya wezidakamizwa, umoya odilitha amaphupha ebantwaneni bethu. Thixo namandla, Thixo ingcwele, siyathandaza Nkosi ngenzala yethu, siyabalanda bathunjiwe. Moya wesibabisi, moya wokunxila, moya wotywala, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha, siyawuphuza lo moya, siyabhawa kuwe Thixo wethu, siyathoba moya ingcwele, siyakhala kuwe, sendlala inhliziyo, siyazikrazula. Uthi uYoeli Nkosi yami, uthi makungabi zingubo, kodwa makube zinhliziyo ngenxa yabantwana bethu, abafana bethu, ethi sibanika amagama sithi ngovusa umzi, baphelile avusa umzi. Ukunxila, moya ndini wotywala, moya ndini weziyobisi, egameni likaKristu Jesu ndiyakhuza, ndiyakuyala ngegama likaYesu elinamandla. Baba, intombi zethu, omonakazana bakusasa bayabhukuza, Thixo namandla, baqwilile, bahamba ze, Thixo ingcwele. Oh Nkosi, sizana bokuwe Nkosi yami kule South Africa. uNkulunkulu namandla, thatha indawo yakho, sife Nkosi ngexesha lokukholwa kwethu naba abantwana bethu. Thixo ingcwele, siyavuya ngabo, kodwa Nkosi siyabalanda ekhwathani apho bethunjwe khona. Thixo namandla, ngenelela njengoThixo, thatha indawo yakho Nkosi, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Jesus. Bangcwele, this is a serious case. Uthixo uyayichukumisa intliziyo yam. Njengoba bendiphuma apha izolo, ndizawubala nje kule tavern ilapha ezantsi, ndiye ndakhawunta. Xa ndidlula nje apha eca kwentente, nazo iitavern ziyaduma apha ngezantsi, andilwi nayo. Xa ungena emantle akuhambeki, bekuyizolo ngondiphinde eMthatha, akuhambeki. Abantu abatsha ingathi kusemini, kujajiwe ngamantombazana. Abafana they enjoy ukubuka amantombazane ebavezela. Xa sekuyotyiwa ibhilive phaa koo-2 noo-3, amanyala enziwayo andiwazi. Phaa koo-2 3 4 ekuseni, I believe uba amanyala enziwayo ngabantu abatsha, noThixo akakwazi ubajonga abantu abatsha ngenxa yamanyala enziwa kwasekuseni. Suleiman Fred, Qumbu, West Qumbu. Xa udlula iTotal Garage, kunale mbadla inkulu apha, ngathi useSodom neGomora. Dlula ndawo eMthatha, kuWest ke Mthatha. EManfred ibindawo eyi-1 naQumbu. UMthatha wonke yimbadla, kujajiwe. Andiyilibali intombazana ichama phantsi kwelight, kuvele konke. Bendiye kwaStairs, ungabuza bendiyokwenza ntoni apha kwaStairs. Xa uphuma mba ngomntwana uyachama because asekho control. Omnye uyintombazana uba ebenxibe ipisi, ufana usithile, uyiveze yonke ipeyinti. Ndisenohleka ebazalwana, inudity is the worst spirit. Lo 13 centimeter weskate ningathi ifashion, that's pure satanism. Umuntu obhinqileyo oveza ubuze bakhe ugqityiwe nguSathane, because amadoda aweak in nature emehlweni. Then xa abantu abangomama, women, bebangaze, kucacile kusiba uthi ndilale. Liyaphi ilizwe labantwana base? Kuphela abazali, ingaba zirights na ezibulala ilizwe ngamantombazana anganxibanga phakathi kwamadoda ezirhalarhume elolwe phofu ngamantombazana anganxibile? Wesebusuku esiphothini, intombi enxibe 15 centimeters, indoda isisala nje sezazi uba ngowam lo, nabo mos bayowinwa. Liyaphi eli lizwe? Kuthiwa ngesiXhosa kuyahewulwa, kuyakhuzwa xa into ingeyiyo. And uba ngaba ezipulpiti sawuthi yes, yes boss, yes boss, uzosibetha uThixo. Ipulpit is where sithetha intliziyo kaThixo. Akayifuni uThixo le nto yoselo tywala ngale ndlela, yeziyobisi ngale ndlela, noba bayikhuza abanye befundisi, akayifuni uThixo. That's why ezoza ngomsindo. You may be seated, bantwana bam. Xa umama bethandaza apha, thetha ngentshumayelo yam. Bazalwane, iza 43 mntanam. Bazalwane, I want to tell you into ezawunibetha emabandleni. Ndiyitishana kwa-teaching, xa kutshintshwa isyllabus, wonke utishala uyathathwa asiwe kwi-in-service training. Kwi-in-service training kuyofundwa le nto intsha ebikade ingekho, so that wonke umuntu ozoma phambi kwabantwana angabadlisi isyllabus eyekiweyo. Maniphinde, phaa kwa-education. Xa kutshintshwa isyllabus ngurhulumente, kuthiwa icurriculum, ootishala ekudala betisha basuka into kuthiwa yi-in-service training, kuzotshintshwa le nto indala asebeyiqhelile engasafunekiyo, kuintrodyuswe le nto intsha, so that utishala ozawutisha isyllabus endala afilishise abantwana, because akuzusetwa kuyo. Do you know emabandleni kugcwele witchcraft? Niyazi uba kutheni kuthakathwe emabandleni? UThixo changes the syllabus. And when God changes the syllabus, he introduces the Holy Spirit. I-purpose kaMoya Ingcwele. UMoya Ingcwele xa kuzawutshintshwa isyllabus, kusetyenziswa yena. The reason why uThixo etshintsha isyllabus, ibandla libhuqwe yi-witchcraft. Amagqwirha ecaweni seyi-operator ngathi aqeshiwe. Into eyenza uba icawe zethu zingayiphambili, there's nothing else other than ubugqwirha ecaweni. Njengoba uThixo eqala into entsha, amagqwirha ayibonile loo nto uba awazumelana nale nto intsha, mawavale iinkokheli zenu zingamfuni umntu othetha ngento entsha, because bayazi uba umntu othetha ngento entsha uza nomoya oyingcwele otshintsha isyllabus. Shaka mnandi mfana wami, boqedela kanjalo undifake endaweni. Betha kanjalo mfana wami, betha kanjalo lo keyboard, undifake endaweni. Junior, dlala kanjalo lo keyboard, ufake endaweni mfana wami. Ugcobile wese kule tendele. John Bangcwele, ndithe kuni andithandi kuphelisa icawe zenu, but uba ngaba abefundisi benu abatyhelekelwanga, nizawuzibona nindilandela ndingafuni loo nto, because kowuhamba kuhambe amehlo wenu ayeke uba nkungu, nibone uba ingozi esezicaweni kukuthakatha. Oh, Nkosi yam. Jesus. And nizawufuna amabandla afocuse kumoya oyingcwele, kuba ngumoya oyingcwele ekungathakatheki xa ekhona. Hallelujah. Don't tell me about salvation churches. Mandixele amacawa asinziweyo. Mandixele ngaloo nto, uba icawa esinziweyo. Jonga utata uBhengu, jonga before ndithethe ngotata uBhengu, nindive kakuhle. Xa ndizothetha ngotata uBhengu, ndiye ndithi parabolic life of a Christian, parabolic life of a church. Xa ndizothetha ngotata uBhengu, utata uNgidi, utata uChiliza, utata uDuma, ukwenzela uba nindive, ningathi ndibethe Assemblies of God, ndibethe Faith Mission, ndibethe i-African Gospel, but ndiveni as a prophet, as an apostle sent by God in such a time such as this. Then ukuze undive kakuhle, ndizawuthi parabolic life of a Christian, parabolic life of a church. Then nditolike uba ndithini ngoba idule lika-parabolic, ukwenzela uba umntu ose-Faith Mission angathi uMadikiza ushumela kakubi nge-Faith Mission, ose-Assemblies of God angathi uMadikiza uthetha kakubi ngathi, but ndithetha inyaniso ephuma kuThixo. Jongani, uThixo akamkhethi wabuso bamntu. UThixo xa into eyiqalile igqitywa kwanguye. Akekho umuntu ongaphikisa uThixo xa etshintsha into yakhe ebona uba akuseyiyo. If ibiqalwe nguThixo inkonzo yesalvation, xa ingenzi kakuhle, uThixo uzisa umoya oyingcwele wokutransforma the church. Ngelishwa inature yomuntu, umuntu akayifuni change. Everyone resist change. Into ezawubetha ibandla ngoku kukuresista i-change eza ngomoya oyingcwele. Ndiye ndithi I believe ngexesha lotata uBhengu, lotata uNgidi, lotata uDuma, lotata uChiliza, I believe ndim lo ithetha le nto, ayiphumi eBhayibhileni, but njengetitshala uThixo wandityhilela le message ka-parabolic life of a Christian, parabolic life of a church. Right, kule ntshumayelo yam ndithetha mathematically njengetisha le-mathematics ngeegraphs ezintathu. Ndithi eyokuqala igraph kuthiwa si-straight line graph. Akekho umuntu wenyama negazi ongaphila a straight line graph, nguKristu kuphela ongazange abe nasono. Akekho umuntu wenyama negazi ongaphila straight angoni, abe perfect angoni. It's only Christ owaba nobobomi, not a man of flesh and blood. Therefore masibeke ecaleni i-straight line graph. It's not for a man of flesh and blood. It's only for Christ. Kwa-mathematics kunegraph kuthiwa i-hyperbole. I-hyperbole igraph emane iqhawuka iphinde iqalele, iqhawuke iphinde iqalele. Yona ndiyifanisa nobomi bomzalwana apha entsindisweni. Kunamaxesha umzalwana akhe abe kumoya uvuba uba ngathathwa ngoku angayaphi kwelesithathu izulu. Kwalapha endleleni kuphinde kufike izinto eziminxayo ehle elukholweni, omnye ade awe. Akuba ewile aphinde akhunjuzwe sisazela ngentsindiso, aphinde abuyele. Xa ngaba ungumzalwane ongade omelele aphinde awe, which means xa emanisiwa evuka, esiwa evuka, uphila hyperbolically spiritually. Uyila graph kuthiwa i-hyperbolic, imane ivuka iphinde ivuke iphinde iwe iphinde ivuke sevana. Then ke ngoku size kwigraph endifuna ukushumana ngayo xa ndithetha nge-Assemblies of God, Faith Mission, African Gospel, Full Gospel Church, Assemblies of God. Nindive kakuhle because andifuni ibe ngathi ndiphume e-Assemblies of God ndahlasela i-Assemblies of God. In case ningandiva kakuhle, mandenze umzekelo ngale graph eyiparabola. Iparabola yigraph endingathi xa ufuna ukuyibona kakuhle ibona intaba. Xa ufuna ukubona iparabola, thatha intaba, ndithi intaba uyenyuka uphinde siyabona bangcwele. Mamelani ke, xa ufuna ukwazi iparabola yigraph enjengentaba apho uke wonyuke uphinde wehle, uphinde wenyuke uphinde wehle. Ndivele kakuhle ke ngoku. Ibandla, the church, injengentaba. Kukhona i-church age endingathi kuyonyuka kulo church age. Kukhona. Kukhona ilixa apho kuthiwa ibandla lonke, not icawe, not icawe church kuliselirhabe, ibandla, I mean the body of Christ. Ibandla kuthiwa hey, kuyevakala kuyenyukwa libandla lonke, ibandla kuyonyukwa, kuxanjwa intaba. Uthi utata uMadikiza apha kum njengomntu wemathematics, ndibona okokuba ootata uBhengu aba, ootata uChiliza, ootata uDuma, ootata ndingabiza bani, nguBhengu, nguDuma, nguChiliza, nguNgidi. I-church age ngelaa xesha labo igraph yayisehla, babhubhe phaa abanye ko-1960, abanye ko-1985. Tata uBhengu, I'll mention him. Abanye babhubhe kulaa minyaka, which means ngexesha ootata uBhengu belidisha oo-Assemblies of God, ootata uNgidi belidisha i-Faith Mission, ootata uChiliza African Gospel, ootata uDuma Baptist Church, igrafu yebandla parabolically lela xesha kwehlayo. Siyabona ukubhubha kootata uBhengu, babhubha xa igrafu izawuqalisa ukwenyuka. Kulapho kwenzeke khona ilishwa ekwenyukeni kwegrafu, yangena i-witchcraft, engasekho lamadoda. Nkosi yam, nikhule le nto ithetha iBhayibhile ithi we move from glory to glory. Nisakhona? Kumele uba emveni kwam amandla kaThixo angareduce, onyuke. If we move from glory to glory, kutheni ukubhubha kwalamadoda wonke lamabandla athi deteriorate? Hayi bangcwele, if uva ngotata uBhengu, maniqale ngaye. Utata uBhengu lo athe seyifile, amaSathanisi ayofuna ithambo lakhe emoshwari. If niyazimamela izinto, akuyodlala. Amagqwirha tata uBhengu ebhubhile ayofuna ithambo, kuba kuthiwa kuba kungafunyanwa ithambo likaBhengu, laa nto ebe strong ngayo bazolimaza ngayo ibandla. But babethwa ngumlilo xa bengena eyadini, kwaphuma umlilo wendoda ebigcotyiwe. Hallelujah. Umlilo waphuma esidumbini sikatata uBhengu. Amagqwirha, jongani le nto ndiyivephi, sele wasweleka uKhanyile owayesaba yi-devil worshipper enkulu, ebesebenza i-Assemblies of God, wayinxalenye ye-delegation eyayiyothatha ithambo likatata uBhengu. Uthi baxa besondela waphuma umlilo esidumbu. Ingaba uBhengu utata uReverend wafanayo nyani le nto? Phela singababona uBhengu. Kutheni singababona otata uBhengu banamhlanje? Ingaba lo mlilo waphelela kubo kusini na? Ikhona impendulo tonight. Mamela, uthi mna I've lived my life like a dog. No street is named after my name. Bury me like a dog. Ngabinja ndoda etyala amabandla. But this is a statement ithi ndingcwabo kwenja. Uthi I've lived my life misconstrued. I was never known, now I am dying. Uthe emveni kwam kunengcuka ezingazuwuconga lo msebenzi. Athi siyobonana esulwini thina siyobonana khona khona siyobonana khona. Uthi kuze ixesha apho uMoya Oyingcwele angazuhoya kuba seyiqalile phakathi kwenu. Uthi amantombazana aya lento ucwangcisa. Uthi yeke yaphi intombazana esindiswe icwangcisa? Uthi khange nifundise ukuba intombi eyaseMs of God masicwangcise, but uthi ngiyiqalile into, sengiyahamba siyobonana ezulwini thina siyobonana khona khona siyobonana khona. Yalala into kaManoji, yalala indoda. Parabolic life of a Christian. Utata ungithi ithi imbali ngemina ngcwatywa ngayo amadoda ayibamba ibhokisi yakhe, yayithi beyibamba indoda ibhokisi blue. The anointing in a dead man corpse. Faith machine, where is that? Kwanyanzeleka ibhokisi katata ungithi ibanjwe ngamadoda nawo agcwalisiweyo ngamandla lento elothatha esisidumbu. The only story nesiveleyo last year utata uDuma waseBaptist, kuthiwa ngendlela uThixo amsebenzisa ngayo abantu baseBaptist bade bafuna umenza uThixo wabo. Before abhubhe wathi uThixo, Duma, abantu badle wena, awuzufa ngabagabhanga. Kwafuneka utata uDuma ehleli sele funa uthathiwe egabha nina ningandidli. Andifuni uba ndigajiswe nina, andifuni uMadikiza nimenze uThixo. Kuhle uba nindithande but ningake uzuko lukaThixo nindinike lona. Andifuni xa kufuneka uThixo andithathe athi uThixo abantu baMadikiza badle wena bagabhe before you die. Nokhonze ebandleni okhokhelwa ndim angaze ndenze uThixo. Iglory, iglory, ungayidli iglory ibuyele kuThixo. Into ebethe these young pastors, these young prophets, these young apostles, ukuthi xa bephakanyiswa ngabantu nabavumela abantu. Oh, Nkosi yam. Jonga. Mna ndihlala nabantwana abancinci, sidle nabo, ndidlale nabo. UThixo uses me ebandleni kakhulu. After uThixo senze iziqweqwe ingam, you see me playing with the kids. Why? Ndikhupha laa nto ebendiyiyo, ndikwazi uba ndazi uba ndingumntu. It's only a grace of God. Xa ndifuna undibeka endaweni ndibekeke. That's why ndingafuna uqhelwa mna. Ukuza kwam phantsi ebantwini makungandenze ndiqheleke, because nawubhutwa nguThixo ngenyemeni ngam. But mna mandehle down, ndibe sezantsi, so that ophantsi aphakanyiswe, phezulu athotywe. But ungamqheli uThixo. Okay, kule parabolic life ndithetha ngayo, ithi le nto uThixo wenze ngabomi esazi uba utrepha amagqwirha, njengoba bangcwele atretshiwe amagqwirha. That's why andifuni umntu okushumayela wrong nge-Assemblies of God, nge-Faith Mission, nge-Full Gospel, African Gospel, nge-Baptist Church. Xa ungenantshumayelo, thula. Yivani ukuba ndithini mna ngala mabandla. Ndithi these are the giant churches ze-salvation, but uThixo, parabolic life of a church ayitshintshwanga nangabo. Bathe baxa bebhubha, yabe iqalisa ukwenyuka ntoni? Igraph. Angena amagqwirha. Wangena ntoni phi kula mabandla? Mamelani ke bangcwele. What God is doing now, God has started a new syllabus. UThixo uqale into entsha, qha ikaqashelwa, but amagqwirha seleyazi. Akululanga ukuba ndingamenywa mna e-Assemblies of God, akululanga uba ndingamenywa mna e-Faith Mission, akukho lula uba angamenywa uMadikiza e-Full Gospel, African Gospel, eBaptist. Bona abazi uba kutheni. Amagqwirha ayayazi into uThixo andithumele uba is a new syllabus. Ukungena kwam, because andizuxela ukungena kwam, jongani bangcwele, ikhona na nihleli? If bekuthiwa ndiphethe iiglasi eziyi-5, bendakubuza le nto endiyithethayo, but banepicture. Siyabona bangcwele, banepicture yeeglasi ezintlanu. Enye iglasi imele Assemblies of God, enye iglasi imele i-Faith Mission, enye iglasi imele African Gospel, enye iglasi imele i-Full Gospel Church, enye iglasi ifele ntoni? Ile nto iBaptist. Zingaphi? Zintlanu. Nihamba nam? Ezi glasi zi-empty. Zingaphi? Zintlanu. Then kunejug yamanzi, amanzi manye aclean, acocekile. Siyabona, amanzi manye aclean, acocekile. Umntu ngamnye unetaste uThixo amnike yona kwigospel. Othande Assemblies of God kumele asele kwiglass yase-Assembly, othanda ifaith, iglass ibekelwe ifaith, othatha African Gospel, nantsi iglass. What God did, la manzi manye uthathe ebona uba izidingo zabantu kwela kwamoya azifani, wathatha la manzi, wawathatha amele utata uBhengu, wafaka la manzi manye kwiglasi yase-Assemblies of God, same jar wagalela i-Faith Mission ngotata uNgidi or uSonga, whoever says, same jar enamanzi afanayo wagalela e-African Gospel ngotata uChiliza, same jar enamanzi eclean wagalela e-Full Gospel naseBaptist. Siyevana? Wahamba ngabatata. Siyevana? Kanti kunento uThixo afuna ukuyilungisa xa ethatha. Abatata uThixo wavulela iwitchcraft ngabomu. Enethemba lokokuba kunento engabonwayo efihlakeleyo kwangamanzi wotata uBhengu, kukhona amanzi ashiweyo apreparisela xa sekuthiwa amagqwirha angena aphelela kuyolandwa la manzi. Sapanyana bathi mayibonakaliswe le nto. John Mangwane, this message yake yandilwisa because they failed to understand me. Abantu baseZembula eFaith Mission kwangathi ndishumele kakubi ngabo. I am a prophet. I speak what the Holy Spirit reveals. Andishumayeli okuphuma engqondweni, ndithetha okutyhilwe nguThixo. I've got a scripture for this, but before sifundwe, mawuqalwe ngo-Isaiah 43 verse 18 and verse 19 endamnikwa ngo-2017, ethi uThixo, "Madikiza, ndiqala into entsha in my church." Mawuqalwe ngo-Isaiah 43 verse 18 and verse 19 esamnikwa entabeni ndihamba nebandla, sifastile kwi-weekend esiqhawula ifasting ngayo, ndaye entabeni eHoly Mountain kuTsolo, eyaqalwa nguThixo ngam, the Holy Mountain ekuTsolo. Ndiye nebandla phaya, then God kwehla isiprofetho, wathi ngo-2017 ndiqala into entsha. Yena uThixo wandinika ezi zikripta zizofundwa namhlanje, uIsaiah 43 noIsaiah 42, endizomdisplaya uIsaiah 42. Maqale kufundwe uIsaiah 43 verse 18 and verse 19 so that nibone kutheni bangcwele nishiye isyllabus kangaka. Verse 18 utsho ukuthi, "Musani ukukhumbula izinto zangaphambili, ningazikhathaleli nezamandulo." Verse 19, "Yabonani, ndiyakwenza into entsha, intshule ngoku." Jona mangcwele, xa uThixo ethetha ngongoku, ungoku into engoku, but ungoku kaThixo may take 20 years, ungoku kaThixo may take 50 years. Ungoku kaThixo waziwa nguThixo uba ungoku wakhe unini. Xa ethi uThixo, "Ngenani ezingotsini okomzuzwana," ungacuma zii-minutes, it can be years. Mama, ndifuna namhlanje uke usale ne, ndifuna ukusebenza kakuhle ne. Inkonzo okhonza kuyo yintoni igama layo? Sebenza amanzi, asebenza amanzi, asebenza indawo. All right. Phinde ebangcwele, sisentabeni ngo-2017, uqala unyaka, uthi uThixo ngalo nyaka kodwa 2017 ndiqala into entsha ebandleni, yeah. Verse 19, "Yebonani, ndiyakwenza into entsha, intshule ngoku, aniyikuyazi na? Inene ndiyakwenza indlela entlango nemilambo enkangala." Jongani, uThixo xa ethi uzokwenza indlela entlango, akazusebenzisa abantu enibaqhelileyo. UThixo akazusebenzisa ngokwesidima ngoku, akuzusebenza wonga ngoku. Nizokuthuswa xa nibona umntu ongento. Egcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele, leading abantu abazi-professionals. Khawuphinde le ndawo yentlango, abantu abanentlango bacuma intlango le, uhlala endaweni yentlango. Spiritual iyathetha laa nto. Ndenza ntoni, mntanam? Yabonani, ndiya kwenza into entsha intshule ngoku, aniyi kuyazi na? Inene ndiya kwenza indlela entlango. UThixo uqalile ukwenza indlela entlango. Uba nisajonge amagama ecawe ezinkulu, uThixo akasebenzi kanjani? UThixo uhambele intlango. Intlango zinto ezijongelwe phantsi. Uzawumisa into ngentlango, ngomntu obe intlango eyinonentity engahoywanga. Uthi uqala into entsha ngabantu abanjalo, abangenamagama, abangenasidima. Because kuhambe kwahamba emabandleni kwajongwa iprofession, kwajongwa imfundo. Kuhle to consider imfundo for administration purposes, not for the power of the Holy Spirit. Kwiiposition zakwamoya kufakwe ngesikolo. Eyakwamoya iposition ayifuni isikolo, ifuna umnikazi womsebenzi, uThixo. Because imost yamasatanist afundile, imost yamadevil worshipper afundile. If ibandla lichonga ngemfundo, lizawamisa ikomiti yamadevil worshipper odwa afundileyo. Oh, Jesus. Jongani, ngoku xa uzomiswa iposition kamongameli kwesitawo esikhulu, kuthiwa kubekwa umongameli, kuyakhanvaswa kwasenyameni. Kwii-positions ezinkulu kumabandla asindisiweyo kuyakhanvaswa, kuyalobhishwa, ngathi kuzonyulwa upresident elizweni. Akusathandazwa kubuzwe nguThixo uba who is to lead us. Ngubani omane kusikhokhela ngokuthandaza kuzilwe, kuyalobhishwa. Kude khona abantu nabanye abesaba akhuphe izinto ezithile abantu uba ze nindivotele. I want that post. Oh, Jesus. Oh. Kuthiwa yintsindiso loo nto. Nkosi yam. Kuthiwa yintoni? Ayontsindiso loo nto. Oh. Ayontsindiso, ayinjalongo intsindiso. Intsindiso ayisebenzi ngenyama. Intsindiso yinto yakwamoya. Yes, ndiyavuma. Zikhona ii-positions ongajonga ngokwesakhono for administration, but nalapho disena, ungamthathi kanti umntu uhamba neempuku zakhe. Oh, Jesus. Jongani bangcwele, icawe mayi-expose, kuyathakathwa emabandleni asindisiweyo. Oh, Nkosi yam. Jongani, andifuni ukuthandwa mna. Sendishumayela kuni so that noba icawe zenu azindifuni, but i-witchcraft yona kulapho iqale khona kumabandla asindisiweyo, because kwabethwa umoya oyingcwele. Oh, Jesus. Iimpuku ziyadakasa, kwakhutshwa ikati ngaphandle. Holy Spirit. Oh. Ngamakhundwana, zimbiba, ngocwethe, ziyamatsha phakathi ecaweni. Why? Ikati ikhutshwe ngaphandle umoya oyingcwele. Nkosi yam. No, jongani, mna akukho mfundisi ozondimangalela. Sebani? He dares do that. He or she is in for the high jump. I'm a prophet of God. And uThixo i-prophet uyinika isibindi. When you are a prophet yokuqala, uzibona ngantoni? Uba nesibindi. Awuyiki mntu. Uthetha intliziyo kaThixo, whether ubani uzokuthanda or engakuthandi. Hallelujah. You are a Oh, prophet. Jesus. Awucengi mali. Hallelujah. Go and die naloo moto yakho. If you want to kill my spirit, go and die nezo millions zakho. Leave me with the Spirit of God. Andisebenzele kunconywa. Jongani ngoku ndenza imiqhele yam ekhaya ezulwini. Nizawudibana nam xa bonke abantu bandiqhumezela ngeemoto ezintle. Jongani bangcwele, ngomso I preach you about heaven and hate, because anisashunyayezwa ngesihogo nezulu. Ndawunifundisa ngobungozi bokungafundiswa ngobukho besihogo nezulu. Yonke into enifundiswayo, prosperity, prosperity, fire, hallelujah, receive, receive, you are going to hell. Kwakunceda ntoni ukuzuza ihlabathi lonke uphile kamnandi uyophilela esihogweni uthi ndisindisiwe? Jesus. Nkosi yam. Kuyona madikiza ke lo. Oh, sho kamnandi kwethi mamthena ufumene phi? Hayi mani, vele ugqibe ukuthi yho, belapha esicholweni, mhlawumbi sihlala besicholweni. Nikudumo lwakho. Awu. Jonga, xa sekufike umoya ingcwele kuzoba nje ecaweni, awuzukhumbula neshoti yemali, awuzukhumbula nomntwana wakho ongenakudla. You will forget everything when you feel the joy of the Holy Spirit in the church of God. Ngoba ngathi xa uyifika kade, sidla njalo thina sidla umoya oyingcwele, siphila ngomoya oyingcwele. Siyeva kuthiwa kuyabanda, siyatshisa bhe. Hallelujah. Siyeva kuthiwa abantu balambile, sihluthi mphu. Jesus. Nkosi yam. That's the church of God. Xa sele umoya oyingcwele efikile, ingathi kwaloo 9 ufika ngoku. Ndithetha ndiqhuba ngo-9 and I still to u-9, but funa ndimka kaThixo ngomso, ingathi kubuya kade. That's a revival. Amen. Imvuselelo. Uzovuselelwa. Khawufunde into mama kwakhona. Verse 19. No. Verse 19. Yabonani ndiyakwenza into entsha intshule ngoku, anikuyazi na? Inene ndiyakwenza indlela entlango. Jongani, belike lasentlango ibandla, kodwa ngoku uThixo wenza indlela. Jongani bangcwele, uke wayeka amadevil weshipha uThixo. Oh, Jesus. Wayeka kwathethwa kakubi ngamabandla. Mamelani bangcwele, andibethi mabandla, giants churches. I'm from Assemblies of God. I will die. Mamelani bangcwele, mna ndizange ndaphuma ezembulu. Beniyazi loo nto? Hayi, ingaske uthathe leta yam kwii-files zase-Assemblies of God. Ithi leta yam xa ndibhala, I do not want to resign as a member of the Assemblies of God, but with due respect, allow me to go and pursue the work that Reverend Nicholas Hepworth Bhengu started. Oh, Jesus. Yaxhuzula. Oh. Yikona mangcwele. Ngokugqibela, insindiso yam ndiyifumene eFaith Mission kuApostle Ntshakaza. Ndingumntwana ozalwa ngumfundisi uApostle Ntshakaza waseFaith Mission. I'm proud of the Faith Mission. Ngeke ndiyicekele phantsi. Xa ndizoanointwa, uThixo uzise amadoda amabini ase-Full Gospel omabini azondidlulisa, like uAnaniya, utata uNJ Sithole noBishop PV Ndlebende, ngamadoda adlulise mna kuze ndibe nje. Oh, Jesus. That's Full Gospel Church. Xa ndizosilishwa, ndizophuma intente, ndathunyelwa e-African Gospel eKhwezi eMthatha, ndayobeka isandla ngutata owayehamba notata uChiliza. Wathi, Madikiza, ungaze uhlukane nokuthandaza, uzoba neentshaba. Oh, Jesus. Kuba le nto ifumeneyo inqabile. Jesus. Wandibeka isandla African Gospel. Ndingalwa kanjani nekhaya lam? Kodwa inyaniso mandiyifele. Masiye ku-42. Jongani bantwana. Ngoku ndizawuxisha ngutata uBhengu. Tata uNgithi. Tata uChelisa. Tata uDuma. Then ibe nini apha? Because andifuni ukuthi uMadikiza uyaziphakamisa, seba? Ndibaleka into eyi-1, bazothi abefundisi, ndifuna nilahle iicawe zabo nize kuMadikiza. I am not for that. To add on, mna andithunyelwanga, andibizelwanga cawe, ndibizelwe ubukumkani, ndibizelwe ikingdom, ndibizelwe umzimba. Ngeke ndilwe necawe mna. Icawe yho nto nca. What is it about a church and myself? A church is just an organ. A church is just an organ. Indlebe icawe. Mna ndithunyelanga ndlebe, ndithunywe umzimba, amehlo alapha, impumlo lapha, umlomo lapha. So andinolwa cawe mna. Andingomntu wacawe for that matter. Ngumntu womzimba, the body of Christ. Then xa ndithetha ngale komiti, ningathi ndithetha ngamnini aba, siyevana? Le komiti nini, bonani ukuba yenza ntoni le komiti. Funda Isaiah 42 ke ngoku, ndiyidisplay. 42, qala apha ekuqaleni. Okay, jongani abantwana, uzothi mboneni umkhonzi wam, siyevana? OwaseFaith Mission bathiwa mboneni umkhonzi wam athi nguNgithi. OwaseAfrican Gospel mboneni umkhonzi wam athi bawucheliza Job. OwaseAssemblies of God mboneni umkhonzi wam tata uBhengu. OwaseBaptist mboneni umkhonzi wam tata uDuma, siyevana? So xa ithi mboneni umkhonzi wam, iglasi nganye ngala mabanda, siyevana? Funda mntanam. Verse 1. Mboneni ke umkhonzi wam. Make ithini? Okay. Umkhonzi kaYehova. Okay. Isihloko sithini? Umkhonzi kaYehova. Jonga bantwana, umkhonzi kaYehova in our case ngutata uBhengu, ngutata uNgidi, ngutata uChiliza, ngutata uDuma, siyabona? Ndiyamfaka notata uNJ Sithole because ngenye imini ndawunityhilela secrets about God and the prophet, apostle, evangelist, teacher, pastor, NJ Sithole, and ongaziwanga wade wayobhubha. Oh, Inzima into esiyiphetheyo. Oh, Jesus. Ayibonwa nangaba esihamba nabo. Oh, Jesus. Inzima bangcwele into esiyiphathiswe nguThixo, ayibonwa nanga esihlala nabo etafuleni. Oh, Nkosi yam. Ifihlwe ngobani? Ngamagqwirha. Anivalile okokuba ade ayofa umprofethi ningamqaphelanga. Oh, yeah. Yeah. Verse 1. Mboneni ke umkhonzi wam endimxhasayo. Yeah, mntanam. Umnyulwa wam okholwa nguye umphefumulo wam. Bonke abatatu, utata uBhengu, ungizwe udumo, utata uSithole, babonyuliwe nguThixo. I don't care who says what. They were the elect. They were elected. Futhi aba lolu hlobo oluzalwa lunjalo kwasesibelekweni. They were destined. Yeah. Ndibeke umoya wam phezu kwakhe. Into isenza uba babe nomahluko kwakubekwe umoya oyingcwele phezu kwabo. Into eyayisenza babe unique ootata uBhengu, it was the power of the Holy Spirit upon and in them. Into eyayisenza uba bangathakatheki, bonyanywe ngamagqwirha, ingaba ngade bafe ukuze ibandla liphathwe ngabathakathi. There was the power and the fire in them of the Holy Spirit. Oh, Jesus. Yeah. Uya kukuphumelelisa okusesikweni ezinhlangeni. Nangoku emile amabandla abo, i-fake mission ayigungqa, Assemblies ayigungqa, Baptist ayigungqa, African Gospel ayigungqi, Full Gospel ayigungqi, kuba amiswa ngamadoda ayinomoya kaThixo. Oh, Jesus. Verse 2. Akayi kuqhangaza aliphakamise alivakalise ezitalatweni ilizwi lakhe. Jongani, yile nto ibandla elithile kuthiwa abantu mabangami esitrateni bashumayela hayi elo bandla lilate. Kuthiwa phaya abatata banomoya kaThixo abazuthanda uba kuvele amagama wabo. Xa beme esitrateni bazothetha ngegama elilodwa, igama likaYesu. Hallelujah. Abazuvumela uba abantu babaphakamise amagama wabo. Nangoku bebengenazo izitikha ezimotweni zabo ezinobuso babo. Oh, Jesus. Babengafuni ubuso babo bugqame ngisho nasezimotweni. Xa ubona isitikha sase-Assemblies of God asinabuso bukatata uBhengu. Xa ujonga isitikha kwiimoto zaseFaith Mission azinabuso bukatata uNgidi. Kodwa thina namhlanje xa ndiqala iministry, intloko yam enkulu kufuneka ibone emotweni yam. Oh, Nkosi. Oh, Zonke iministries ubona intloko yendoda enkulu oh, nescripture. oh, Isitikha semoto uyaziveza, oh, uyazigqamisa, uyazimaketha, ufuna ukubonwa noba engakwazi okulandelayo. Oh, ngulo pastor lo, tsho intloko enkulu. oh, Nkosi. Hayi, nditsho ehamba, nditsho andibathuli, ndihamba enkulu. That is why bangcwele bandicenga ecaweni, mfundisi, singenza imali, khawushuthe ubuso bakho sibe nesitika. Ngathi wathi utata uBhengu, I will die like a dog. Andifuni into endiphakamisayo unless uThixo uthi madikizenza le nto. Ingenziwa isitika singabe nabuso bam njenge-Faith Mission ne-Assemblies of God. Ayonto eyenza isitika, but ubuso bakho bufunani? Ozuka mna Thixo bahambe ngaphandle kwam, ungazenzele umfanekiso oqingqiweyo. Xa zibethwa inceku zibethwa kwangesibhalo, obabuso ngumfanekiso oqingqiweyo, but uSathana ubabetha ngemfe iphindiwe, kuthiwa siyenza for marketing purposes. Who are you marketing? Ndiyapostola namhlanje. Hallelujah. Ndiyapostola, ndilungisa ibandla. Andizuthandwa zinceku. I don't care about them. Abanazulu. Hallelujah. Oh, Jesus. Ndiyapostola. Ubupostola kuqhuma imoto efensi, ubeka abazalwane bawe, uthi bacinezela abanye. Ubupostola kokulala nabafazi babantu bonke ecaleni batshintsha-tshintsha. Oh, Nkosi yami. Ubupostela uyirula, wenza straight into zikaThixo. Hallelujah. Oh. Yeah. Awu, niwami mangi lethe Oh, Jesus. Yes, Lord. Verse 3. Ingcongolo evikivekileyo akayi kuyaphula. Jongani, xa bethetha abathethi nakanjani. Oh, Jesus. Amabandla abawarhenyanga, kuba xa uthetha nakanjani uyalokha ulirhenye. Oh, Jesus. Mind your language. Oh, Nkosi yami. Oh. You can't be trusted by God usaluma abantu uthi uyashumayela. Oh, Jesus. Oh. Funeka ugweliza ngoku ndimtsene kushumayela, ningabakhuphi sebengaphakathi. Funeka ndininike inimba. Hey. Awufuse ngumvangeli. Yeah. Uvangele wonyuselwe, unikwe inimba, upreache apostolically. Oh. Umvangeli ngokaThixo yena wenza uba makavala sibethe isolo, angamjongi nobangela wase. Niyazi bathi umvangeli akayijongi isource yesono. Umpostile unjengoKristu. uKristu xa esithi bawubaxolele babayazi into abayenzayo, wayengave ebona ezi zandla zimbethelelayo, wayebona isandla sikaSathane siphusha ababetheleli. Uthi abo bambethelayo baxolele aba, because ababona kunesandla ngapha kwabo. That's an apostolic approach. Sometimes umtyhola ngathi uyandincedisa xa ubarhenya bebethwa nguye, niyasebenzisana. Khawubhlokhe ube ngathi awubaboni, ubasithe apha kuye, bafakela ngubo. Yabona, ndisatshisa mamgwezi, ndingumvangeli, ndamrhasatsha mbulo phandle sifele. Wahamba kwathiwa hayi kaloku ndikunika inimba ngoku, uzobakhupha sebengaphakathi, bazothi yabathuka. Hallelujah. As we grow ebuvangeleni, that's why abavangeli baqala bengabavangeli, bagqibe sebezitishala bengabapostile. Why? Xa sele kulaa level yebupostile, ubona umntu into emenza afebe, udile nomoya. Wobufebe, usiyeke isifebe. Hallelujah. Oh, Kuba sifeba nje asizenzi, singenwe ngumoya. Xa usiqhama ebufebeni, uncedisa umoya osifebisayo. Jonga, babengeke ootata uBhengu bawakhe amabandla ngobuvangeli. Ithi na vesi yayiva? Ithi ingcongolo thini? Ingcongolo evikivekileyo akayi kuyaphula. Babeyibona uba Thixo ayikagqibeleli, bayinyamezele. Hallelujah. Bangayikwitshi, sosiyofa Sathane. Dlula. Umsonto oqhumayo akayi kuwucima. Xa bebona uba ingathi no ungabhaqeka nto apha, makhe siyincekelele ukuthi iyodi phuhle. That's an apostolic approach. Kude kuthiwa wathi ndimadiliza noko uyekele kakhulu ngoku, bayamitha bebandleni. Xa sendigeza, hayi batata kaloku abavangeli. Xa bengavangeli bavangela ngezantsi, ihamba irhamente. Yazi babonile. Emveni koko ndibiza lo ozeleyo, wena maphindezele. Xa ndala lowo uze nomntwana mazuvangele, bani ivangeli. Uyangcola, uyaluma, uyavuthela. Ungumzali. Ya. Uya kukuphumelelisa okusesikweni ngokwenyaniso. Ya. Akayi kuba nakucinywa. Akayi kukuvikiveka. Noba sebabhubha abacimeki, kuthathwa tata uBhengu kuvakale. Nyani se-Assemblies of God komnye unyaka kwacula uculo, hamba vangeli, intsimbi edlisile, hamba. Kwehla umoya kaThixo, wathi uThixo ndikuvisa laa nto yayikho esekhona uBhengu. Convention Center was there. Noba sebafa, umntu obenikwe le nto ayifi le nto. Oh, Jesus. Hayi, I'm going home. Going home. I'm going home. I'm going home. I'm going home. I'm going home to die. Akukho mntu ongabulali i-Assemblies of God ayiphelise. Akukho mntu ongavala ithi faith iphele. Kuba iziseko ezaseka la mabandla, noba basekho, kodwa intambiso yabo isaoperate. Yeah. Ade akumise okusesikweni ehlabathini, zilindele isiyalo sakhe iziqithi. Utsho uThixo yena uYehova, udala izulu alaneke, utwabulula umhlaba neziveliso zawo, unika abantu abaphezu kwawo umphefumla, unika uYehova, unika abahamba kuwo umoya, ukuthi mna Yehova ndikubizile ngokobulungisa, ndakubamba ngesandla, ndiye kukulondoloza. Olu hlobo ke bangcwele labatata lukulavisi imigudu yokubabulala. Wake wadliswa utata uBhengu ngeapile, bema bamgqibile, but wayengazufa before his own time. Bazanyiwe besaphila ngamadliso, ngeengozi, ngento yonke amagqwirha ayefuna bona befile, but wathi uThixo akazufa owam engawugqibanga umsebenzi wakhe. Hallelujah. Dala ndidliswa mos nam, dala iingozi zemoto ziziswa, uba ngabe uThixo akanityhileli. Ya. Ndiya kukulondoloza, ndikwenze umnqophiso wabantu, isikhanyiselo sentlanga. Ukuba uvule amehlo emfama, ukuba ukhuphe abakhoxiweyo. One of their signs babene-gift of healing and deliverance. Ekuthe bakungabikho, yaphela impiliso ngoku, ayabe sakufana nakuqala, kwagulwa emabandleni. Oh, Jesus. Elibandla endithi kuyaxhuzula umntu, lelinye lamabandla apho umntu kwezinto ezipheleyo waxhuzula umntu, wakhusha isihlangu safaka empumlweni. Ndimana uhlaza ibandla lam, khusha umntu bayixhuzula, ucinga into zakudala uba kwakusathini before sisindiswe, which means bawile. Oh, siyam. Khona umntu othi makubekwe isandla, kuthiwa hayi oma-elder, hayi, ngubani umntu ongathi unesihlangu siphuma kakhulu? Oh. Hlaza ivangeli yamandla. Yeah. Ukuba uvule amehlo emfama, ukuba ukhuphe abakhonkxiweyo ekuvalelweni. Ngumsebenzi kaMoya Oyingcwele oqhubekayo ngoku, because uMoya Oyingcwele uphethe inkonzo ye-signs, miracles, signs, wonders, healing, deliverance. Edlwe ngamagqwirha, uThixo ubuyile. Hallelujah. Jongani, that's why kwabuye kwakhona i-fake miracles, fake signs, i-fake deliverance, i-fake healing. Kuqala ubumnyama before ufike ukukhanya. Oh, Jesus. Yeah. Abahleli ebumnyameni ubakhuphe entolongweni. Verse 9. Verse 9. Izinto zokuqala uyabona zifikile. Izinto zokuqala zifikile, mamelake. Mamelani, mama, izamfokanzelo. Thatha iglasi yakho. Izana omnye, five guys. Oh, ma, four, izana madoda, four. Ndifuna ukubuza le ntshoma ayithuki. Thatha mfana iglasi yakho. Uyi-Assemblies ne? Uyi-Faith. Ebantwini. Assemblies of God, Faith, African Gospel, Full Gospel. Yeah, full African Gospel ngokwenu, leyakokwenu. Jongani, nguThixo losevana. Yintoni enohlulayo? Because uThixo wenze kanje, wathatha kule jar yamanzi aklini, wagalelela i-Assemblies of God katata uBhengu. Kwakule jar, njengoba nimonelana ningavani, wagalela utata uNgidi, Faith Mission, kwakule jar. Kwakule jar ke enye yamanzi, wagalela i-African Gospel, utata uChiliza. Kwakule jar enye, wagalela eBaptist Church, utata uDuma. Yaqhuba igospel. Amanzi aphelile. Lana amanzi ke ngoku ngala apreparishelwa ibandla lesiphelo. Kukhona i-ingredients aye uThixo akazifaka kwangoko, wazifaka mgqibeli. Then ama-devil worshipper kwakubhubha lamadoda ombono angena ama-devil worshipper awagxobha lamanzi, awangcolisa amagqwirha. Wabe uThixo ethi wayekena ngene ndiqala into entsha. Manje wafaka lamagqwirha abe ngathi maninzi. Kunje kwi-salvation. Yabona lamaqanda amele amagqwirha angenile phakathi. Phakathi ziyaqhuba iiservices zikamoya, but akhona phakathi iitongues zaphela, zisekhona, kodwa nawo phakathi bathethe zawo phakathi, ziyatolikwa phakathi. Jongani, ndiqala into entsha ingekantshuli, ndiyanivisa. Izokwenza ntoni? Chitha lo manzi, chitha lo manzi, chitha lo manzi, into entsha. Njengoba ngcwele, ukufika kwento entsha, ukufika kwento entsha, ayaziphoxela, ayazitakela amagqwirha. Jongani bangcwele, le nto intsha ngumlilo kaJehova. Ubuyile umlilo kaJehova ozopurifya ibandla. Uzokhupha amabibi ebeseyiqhele siwachithile. Uqala into entsha, andithi izawuqala, yinto ibanika iboni, yile nto sihamba ngayo, yile nto ndishumayelayo. The new thing has started. The new thing has started. Ivangeli lomlilo, ivangeli lamandla kaMoya Ingcwele. Jongani, abanakulivalela. Can I tell you what is going to happen now? Eh? Izifo zamademoni zawungena emabandleni, abantu abagulayo emabandleni asindisiweyo bazosibiza sekukubi. Amadevil worshipper awazukwazi ukunyamezela lo mlilo. It's either aguquke or aphume. The reason why abantu abahamba nam behlaselwa kangaka, beliwa kangaka, is because le nto ikum seyingene kuni, bafuna ningabisaziqonda uba kupheni ninje. Ndizothe Nkosi, the new thing has started. The new thing has started. Imimoya yale ndawo ayinakumelana namandla. Hey, ale ntambiso, intambiso yomlilo. Fire, fire, fire. The anointing of fire for the new church. Akuncedanga ukundilwa, kuba ama-devil worshipper ayamazi uMadikiza. Jongani, ngeke ushunyayezwe ngumntu emveni koba umpostoli ethetha into ezinkulu kuwe, uyoba ngathi ulecturer wakho nguye ilecturer, yena no-standard 1. Jonga, kunzima uba uzamadimoni le nto yenze, kunzima. Kuyintente kugcwala amantombazana angama-devil worship, kuphele ngezulu le ntente. Ayayibona uba ayiyontente, ngusontente. Jongani, uThixo uyihambele i-Assemblies of God. UThixo uyihambele i-Faith Mission, uThixo uyihambele African Gospel, and uThixo uthembe nina. Yibani ngumlumiso. Emveni kwale mvuselelo yibani ngumlumiso. Xa ungena ebandleni lakho, ngena unomlilo. Xa le ntente ndiyothula Thursday, noba nigqityiwe ngumlilo, nawufana nempungutye. Kuthiwa uSamson wadibanisa imisila yempungutye, wathatha umatshisi walayita. Ndifuna after this revival niyotshisa amasimi amaFilistiya. Phakama. God bless you, God bless you. Phakama, phakama, phakama. Nanku lo mlilo, nansi le nto entsha, nansi le nto entsha. Swaya kancinane, ikhona into entsha ingekantshuli. Ndiyanivisa, wena oyifunayo, here is the time. Thatha le nto intsha, uhambe uye ebandleni lakho, uyoyibasela, uyobatshisa, batshise mbawula, batshise mbawula, batshise mbawula. I release tonight the power of this new thing. Ndizongqina eGosa, eMampeleni, kwilali yam, ndizothi noba ningayiboni into entsha iqalile eMampeleni. eMampeleni, I confirm, I declare a new thing has started. Come and have it. Come and have it. Come and receive this new thing. Ozeqala wayifumana kuqala, wayifumana kuqala, wayifumana, wayifumana, wayifumana. Nansi, nansi. Thatha into entsha, thatha, thatha le nto intsha. Hambani ngalamandla, hambani, hambani. Nansi le nto entsha, nanka lamandla, nansi le nto. Batshise mbawula, batshise, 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 batshise. Thatha, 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 thatha. The new thing, yes, nawe thatha, thatha, thatha le nto intsha, thatha, nansi le nto intsha, thatha, hamba nayo, hamba nayo. The new the new thing, the new thing. Hamba ngalamandla, hamba, nansi le nto intsha, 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 intsha. Hayi, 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 ayenziwa le nto, ayenziwa. Moya engawaziyo kaSathana wokugonana, ndibeka izandla. Yes, yes.